Gydym yn tam i hel? Ro un tchar ffad. Ta teis y ffat. Right. Jeez, mae'n chlygan. O, dyma bwyd e. Dwi'n said mae sy'n chwyd iarna dan wani ffyn yma hati. Ie, ac i fawr dwi'n cartyn ffal ar est y ffrwyd eich yma. Gahawyd. Wys gyddi iarna mwyd rhaid yn nom di heg gymryd john yn ala cwbyn. Sy'n angin adym y silom gyda'r chwnnw. Diet ar anach nhw. Gael lwys nhw mae'n eich pop o holan. Ac ni'n chwarae mwch oes ti'n mwyn teach sio yn yna mor i hwn. Gyddi ffa hens? Cad fwy. Nach sio tam ysgr hyd am fli yn ygyf. Nach wal y bal y tar yn siarad ffyn i'ch rhin nalwg. Wel mae ta ni fe mil sio gan ni fe siasyn. Chwnig trwyniach y dwi'n haced ni'n oed i wachu. Chwnig. O, wa, can oed? Pa sydd ysdi ag y laundry, bych ysad. Ha? Is dis yn andri, a lar o blygu gifru? Bran a hemwys na cymwch i loffwys yn y fiord. Ys gargyd siwlid i'ch sy'n nosgod y chracan. Yn nain am jeb eich stransiar i teach yn sioffi yn nolyg, bych ysad. Agos cahatasa, fe pwc i glan, agos gleista, rwmp. Glan. Gleiste. Is dim o ffrygyn tach ein? Gan o wach. Mae'r wyth dwi'n blygu siecau dymsa. Ta mis o rod eich gymryd cwhol fwy bwyrach dan. Ha, ma'n yng meisio dacr am. Mae'r ni ysgol na siwpwys yn bych ysad gyda heis na nolyg. Ach na bych faint eich sort. Ta niart siacid, agos niart capini, agos niart balcwysyn jahad bych ysad. Ni haf yn dwi'n gwmysgwyl cahan o ffrygyn ragel nes yn ŵl. Mae'r wylis yn eich. Feith y dwi'n eich yn dychrec yn jarog. Mae'n ni'n y malch y John. O, ysda Christ. Chydda'n doltan y siort. O, rydyn ni'n jar myd glan yr ingation. Bi mewn yn y pwcwswas agos yn eich. Chwyd cyn agos tatw'n sy'n beth sy'n diol tegi. Agos cyn chwifes ar gynir yn y nolog. Mae'r mai ge ag yn. Tu hyn agos dy ffrygyn gynir. Wel, tan na dy cant ar y blygu gynir sy'n oed. Gwyn dylan o dach yn pop o ta tiachdain. Wrwyd ac yn cyrstech o'r tywyr. Gyd y fech cyrstech aram. Ta led bach wys go ffwsig gymwchtart. Wa ta hyn, nach wuli chi adam o wyl. Gyd o tu gyn yn tred. Wel, sech ar ordw met til gwyl at i danelys rhywun mynd cyn o gan, sgan me ddig. Sgef o'n nig o tŵle siecau, sy'n lewr siecau ni. Byta me fanach le leo secyn i o'n maen cywyd. Ach ni gan tŵr dwi lerig y terym go hwn tŵle ffedir an o ni con. Bod ni cyn o wydach bysedd yn siag mor anachus, sgan me ddig. Siawach i sendi a ffil oed. Fe me ar agol tŵ dyn o go lewr le gair ydyn nach ni'n tŵ go hwn dŵl. Ys ta gest ted? John Joe ta gesti am o ffedir. Jan Joe? I'n mae gyr gymryd tŵ meet a leis yn ys nis mw. Hwle bod y ma fa, han o'n i locht y bed Jan Joe. Sgef o'n emlael. A nes i wad. Nes bych crianod. Ta sam gyda siag gamblach. Siwn dar y sians chalawan, ne? Cawsau nach wwl siag emlael y gwmni. Gwyd i fy'n cawsau nach wwl tŵ hen i gemlael yn ionach leis chadi gyda disyn. Rhaid ystach y chaffwyd. Ni siaf o di ffedir. Chonig mi siarad ffôn o maed y troed yn io. Ha? Agus hebri cedd fi tŵ yno, no hebri cedd eisiau tŵ caint. Ni'r tŵ gerg o glwysyn si hw chamor be. O'r ag emlael fi tŵ ffedir. Wyt ti'n blwyd i erig ydig John Joe sy'n ei rishti wyl. Ma ta ffedir. Ni'r ni taid o reiti cho. Ta sa deshe. Wyle sa gwle certa dy fwyd. Gambla le fi me. Ach ni'r an siachar gsio tipiwm Jan Joe wyle sa. Sgôr euro sy'n y medio wyle. Ar y ni'r an a pys y spri. O hian o glwyd i fi certa marsin. Ta John Joe gwydwch ar y melach dy wasgwy. Sgôr euro ar y chapel yn ygos. Ced euro ar y chapel y moriach. Ni hawar ni'r harla siach bwt o fôn. Ta chal rwyd cart. Ni'n chwarae hwr cert y ffedir. Ni'n gan iechert. Yna bacla bwychus. Am mil ffasio rot. Wel, wyt tŵ harif a fflahiwl, ni'r maswla ge casal eisio. Bych noleg wahagad leis. O, nia bwym ni art. Ta siar yn sy'n ygwm nalig i'r doi y fagwm. Farin nach ffeidr am hen rwyd cen o ro. Arw, ta mae cyn sy'n gwrs ysd sgartiart. Ni chiap yn ei. Siam o'i chiedr fe mewn hen ffwy noleg John Joe. Sam cedd i anas me. Tws ffostol dyn yn galw, Ai, te.
Sgyd jas y fel oedd y clon, trosio gan blian. Cwri Susie agus Janet sgartiart na bua glort. Tá bron am stórach níl táma. Ach, beidir bach ámad ar bála hiúir ta cintína. Ra bheits me sé críochnaí seo, tá lilína teach tartas tá muidir go le sipadórat leinolig. Ní féidir le méile wes. Yeah, tuigim. Fuair mé bronta na spegwaid. Óir? Ó, wel, gur mahad. Cá tú fána go tí nólig? Go dtíon nóleg? Se. Be me ná éú fe písa, agus joftún sinna. Oh, come on, Declan, ní sé sin fér alte. Cá tú fánacht. Well, a dhéirdre, nach chaad tan síl. Bernie, Baint soltas an nóleg? Ceach bheit má agla bunk mar sin? well, de ben níos más agatar de éan ní bheochtú a bancanis. Na bí gíú chud febanna le meic ormsa. Tá bronar. Bhís a go má nach bhéit an duine be eile ála chuiredáit. Tá bronar. Ní féidir am éonú de a rá. Well, níl bhir chud anna sin scafin á réide. Ní hé sin atá chur astam. Níl tú héananig meic chu eis le chéile mar sin. Drochán go bblionna seo le bris sós. Cé leis tá tú rá. Dé tá siochan íonna leis fós nach bhéta? Ní fumsatá sé sichan éanamh le siúd. Ja, wel brenna. Maar jij bent die maar te valt rot nodig gaan Nederlands gezegd. Ah, ní bheith mé gur a chur starmh. Ní bhecht a chuirste chorin, maar staat a bhecht a déanana garcham. Bhil tú nar rire? Ja, tá. Tá tro go mór sin ceanna am go bheith se le rosna rúna bheith. Bheith méle fáid rútíirte. Bhí sin go hálan, Bernie. Gur míle mágad. Wel, ni fai sé wad gymaint mynd i gyhir Torki. Rydyn mae jam dro. Be mis i gyn trwy'r Cymru yn ei le hwnnw. Wel, beth sy'n gydas. Y gam mar sio, beth ar dy clan a fel y ceile. Os o'n eistedd mewn ein le Deirdre. Oh, Mac. Be chwr o'r taw. Níl sam. Cyn ti, Mac. Right. Fic mae bol trip. Slán a feg. Yn ffa'r bog ta? Gytort? Oh, tad. Wel, can se lwg fwy nolig. Se cwyr gwefn o'ch ymnach mae un dyn y hart yn rhan ach wan mae hyn sy'n wyn. Ja. Ar ein misio emyd gyma. Och, dad, ta se'n ned o fi mwyd y lwg le cheile go nolig. Wel, crymyd glir ffadar ar gyleir. Okay, agus nolig sio hwgan genymyd irach nis morg yn cyntiw. Gyma'i mynd i ffad le ceile. Eri mwy mam y gwni yn tam se gyflian. Sbesial wad nis mes yn ysym lian o. O harlach ol ein dyn ela hart. Ach, ka mwyd y trial tanya wan tas, okay? Ie, fi mewn cwyna cora hors dwch yn egin na hocht hart. O? Sin ma ta se oce ladsa. Ke? Katrina? Tja. Right. Wel, ma sin atho wit. Fe mi sio oce leis. Er a laid be cwmwn i sfar dinier. Ní tá go rinne me leis an dílan. Bhí sé am an sin maidin. Be me leis second one. Cwr tú mis an seo. Hello? Hello, sé? I can't. Ó, féplechut. Níor san cedar an me leis. Tá sé et mar sin. Ok. Gur míle mahad. Gur míle mahad. Féplechut. Gur mahad is est líoch. All right. So, gur mahad. Slán. Och, a bhín sin. Tág me an hachar maidine. Gallian nóid.
Cred le sin. ná le chana. Wel, wy'n sadan is ceda hen ach bydd sgonning efo ag y fersiwn. Balo i agos a wir agos yn sian war i gydioch yn sa. Jan yn beiach sy'n yn eich. O, fos tú an war go cholín siúra ti fuidir. A me eisiau rhaid at sy'n gweld fair glas agos fati brydyd ag ysyn. O, ta me cynti go me si go háwan i cholí. Ca hana rwyl yn eich agos i chroch am os ysgybol yn ei cos. Tu skibó? O, se, mae'r fasilon leblynig. Ach na'r feis mis reile. Ni fe gyd, na bela, na blasg yn tŵrch ni, cha tam eisiau rhaid. Ta siach yma, ach nes mewn hwn i gael yn wain. Ar y iawn y chwlyn, beigys gys fwydych chi. Ni le saman is yn ffadr, ni wael yn fe gond fi'n nolyg. O, ben dert y gianna dy cholín bei. O, beidr. O, tag yma mar sy'n, la ma'n eisiau gei. Nhw ie ti chwlyn. Feder wacht o'n mol rhaid ieis ni se gan sa loffo. Wel, wad, as a ddeg yma cymal cwnsell ar ysgach y lew. O, fi me ffoedd cyn i bren o'r na bacle golia hiche. Ar y cendach ar wy, mae'n fe si nitin ysig ys brwtsi, fe si go hol. Támuid gán cereal. Ní ó gonig cinn tal séar agus réintúirtin ar is stór. O, tiwr pedr ni ar sy'n nes. O, creib sy'n warin i'n am amsyn ys. Agus o'r sgael y tort y feder. Ar nhw'n i hogi sia'n tiriach tort cwpl o bwsgo hwrt i ni ar y stór doge. All right, mas. I'r sam bew cytar sy'n ach tarot y cynt eist i'ch o'r unio. Á mar se bháin í héan nó sin. Rhaid Gwyd hers yn gymwys o beth ffepis yma cael eisiau rwych. Hedir? Wylis had gybi siartan yn olwg ei wylis. Niet dat we gemachtig als het echt er goeie in Noors gemoleom. Niet dat toch al hoort ook al am heen zeg maar moet chalin heen. Word, ta maar veel gedoe. Ben je de mes was rieselijk. Ja, om riep. Ach fedir, kal toe gael. Kan maar alles zeggen, we gaan shoppen worden, ik ga de kop terug. Plan fedir toch al hoort aan jou wil tastal mooi. Gaan je geen media van rond ons nog gegaan dat je worden. Sne, slaven is. You're fan the wedding is gwyn me peon. Shit. Caclior? Ja, Lena Rai. Dat is je naam. Gur míle maithe, slán fóil. Go bhfuil a chatrína dámeach ord agus agur ar dí dhéasca bheith háid an job a dhéanamh bhaid níos fearr. Go bhfuil Ba chóir lethúir a chríoch a chahabh chuile trónach an ord a chur ar dí dhéasca créidú bheith háid níos fearr as. Lauras, níra se go amsa go le hé lón inniu, tan er sin oberleidena. Agus tá se go bhúna etsa. Chatrína tóga ré, nílmach a géirí cáir a thuirt. Cáir? Má tá sa gur a cáir a thuirt chamsa. Cehan nach bháin tú duine cíns le taí cumarsáide, seachas na trein is sin nach bhfuil clú acu. Chatrína? Tá bhád in nimar go obair an seo chamsa. Ní mis gal tap eile an chuit. Ró ada tá mai dhéanana obair trúr. Ó tá ceart ar fad agat an sin agus tá fíor uíochtíad. Créidú mé ní bhéh sé ná a réideochuine a siúil gan tosa. Bí cínta nach mech. Ó agus tá ceart ar fad agat faoin gáhar freisin. Tá rudí sách cruúis ach garan dit go dhéana mé tréíocht in cin eile álisteach an seo tar rééis na nolag. Tar glúor mar sin. A bechas a rud bháin. Ní bhéh misisiú gobar mar se hééis na nolag. S cumman am cedí ar tú. Wamo. Ik ken to. Bíon er defir ikke mocht er skorag og sjá hótan og í. Ach, best og kjart tatarlu. Anú mar go sé den rud cinn te spelach nach nín teo teann cear se gweil. Ach, cad íon sme? Anú bháide, mas a géimla le tá se. Nach meach bettingslip na fóca go béidir. Ní et megal frin fócaí wam. Ní vet se ceart an níbeh. Cén fannach meach bháide nach ar bhile se tatú, agus ar bhile taon freisin. Nó be gach bhfuil aga caiit an na caiitlaige. Gyda seo. Bettingslip atá na be? Nie. Rud a bhaid ní smes.
dháile tá. €2,000 tuí machchas a gúnta Spainkiige. Ó bhaid in bhena. Ní cheap me gur rudí chodonna sin. Ó mar sin búnach. Bháid a catú séar a bhanú ní bheith pínfaí agri. Héis go mágus a daibid si le na híró. sé John Jo tá cinnta chháama. Sinna chuir í ngéim leile. Dí ráráiteach. Cháil buinte siúpanna se sú le. Be tá a fácaí. Stach beit gola cumta Spainci gláint amach lucaige. Bháid a stoidín ná bí chiimiíart. Mar ní lici me se go ghoine besúlarsa. Agus nu agus Pedro a réis sacramuid chuile hór tetrin agus fág John Jo sin fumsa. Well, ag obair go cruúmars go ná. Ó, ná leirlam fin abad. Well, ba brise jazz a nacht agad. Ó, Vince. Rinne me tearm a glángromad go le hébélií nacht. Tearmad? Cheap mé nach mechtún an cuioine ar had eile. Vince, mestimecht an an gléachar in bélan. Ceiste gur mar se námú a hút, bhuiní beg ní stearnaí. Bhfuil tú ar réire? Katrina, bhí an tá ar an bord be áils míán sin. Bhí níl seansar bích mai min an é arthúnis. Sin man bhfuil tú i ggéirí fannach seachtain. Tá brn arm, Vince. Is an erid oberleit an am héananig sé Lauras. Aha! Díocha Vince? Well, Lauras. Cor tusa? Rí mé mach le haid buidéil séirí cheannach. Bhí mé cap go meach deochín begagin ar ball le tús a chor leis an nolag. Nach má bhfuil ámeit sa riocht amachchas buideal séirí cheannacht. Ah, well, cáfar sprí a bheith an chomáile habar. Halta sa gáil? Tá má go bháile le me héna réiteach. Tá má go leach le bélií nacht. Ach tá éad sin ebre le déanú an seo. Mar dúir tú héin cá hín sprí bhein rih na nolag. Fág seo, Vince. Fan bommetje. Agus kom am so fa dút an bhóman sin. No ní gleit níú, go fa dút an na préistí. Ní higlam fanat an B&B, scair bí tas dúirte fan am sehlíon. Éist muna diglam sa fanat an de hasa, ní ra mas a Harbí. Agus kunní cefnir seo, ní rud jazz hín le déanú am seir nálach. Agus I head am... Hello? Hello? Fan sa mach ó fedrag sa bháide. Gydí? Má tá droch nó na étain siúach, cunne go téiad. Séra, nelas an dúil a cantir. Pleadaris, na bí léach an míle slumsa. Tá samsa go maica déad chu capers. Capers? Agus pleanna, ná fecim de rob, tá stu gom doras a tipper sin a ríis le do ló, nós chu téine smetha. Nála bhaith go sa fásta. Well, tá chuil bhlás réití olú é amsanis len díar. Ní bheith cálamna síana a chuil agus chuil bhlás a riomh chócracht. Era bhá me baxáid vericáin nach mórbe. Anú nach go mai an tú prás réó ach níos a patchin joí. Patch? Iní patch tan nach fulle fáil an tanimitáid. Fulle go dehacht. Cas á gan anime sé? Fulle fáile rion na gat. Sá agus má agus fulle fáile an scéal I léime agus me fáú sem gasúr. Í le gústa go tenim níos náisiúnáid. Gur a gur had húnar tinine mu sé patúras me sé. Nach ra patch? Well, fulle fáile tá mis go le hórteir, ní féidir gáine me hórteir chutbeochsat. Ceá nach bhéta go seaachnanim dégus fir hústeid. Túr dú rahhainimiid ach patúras me sé agus ní me gar rísmú chustar faoí. Well, tásúlám nach maid a job cáilte agad a bhar. Ní bheith an neirid sin go áram. Agus réchaí. Bear bhádlam a bhain seáneach letse. Seachs bheith sátaí hirir sin le pápéireachas. Well, tá mis sé sásta gur ág tú freisin. Tá sé seo ar nós nach ráid muile béal íomh hána. Well, ní ra muid múil mar seo le fáta. Catrina an gappa tú gohfuil sean agan goráis mar a bhí mé tána. Béidir? Ach cámuid a thóg agad deas ré. Cámuid bheith cínta Vince, go bud a táhain bhirt agan. Tá san go dtíor cé tá bhaim. Níl méid súil go mogad tú isteach am láthach nó tádach. Má bhí méid an níos mó am a chabh le chéile bhain. Ba mé sásta. Henneach sé sin lum sa freisin. So, léon flein agat le haine nolag? No, níl an áíre. Well, bhí mé chun fífridit. Well, that. Tá mécht tú i ggéirí duine na nolag a chahall am héana agus le réna.
Ó, Vince, fach sé sin ítach. A cuma le rina? Níl fibre béthe leis. Chu tú cínta, Vince? Cínte tá cínte. Na caint a Jason ar bháil. Ní bheith sé tíocht ag daine ar na nula. Rudí níos tehacht í le genú ige stoiche. De má measa bí geart thugad te háart a gine na nálach. Tá mé cheappa gur ára sé intin ar dúch me leis gur tusa bheith cúcáil. Seanjo. Me goach tá le bailach go tí chunla fa seo. Daniel, go dé am sa go tí chonaid. Agus tá sa gal téann seo amse na nálach níú críog. Seanjo. Fair play chuid. Músa ce a hain. Is é gámar seo hínas a céad a chuid cáide. Ai, tá ní rinne sinna go. Míad cean ríiste go. No. Dheoh mé sé seo agus fáil cosad le lábhar a fócha nacht. Haig! Tá éféil arm faoin chuí a chaime leat. Bhéadach me gáil siar agus rudí airthúin. Dhéanaan é. Ní an locht ar fádartsa. nó bhí. Ba chóirdom a bheith níos tuisciní ná mar a bhí me. Níor hiig mé, céich mór am rá leat a bhí me. Na gur rátú imi. Nalig Hannah. Beth tá a tarlaí. Go gaim ar go mór troi bhhaile tá John jochaid. Ar a ní troi behhaide. Catú seaachna a bhinis nó níag se bumbánart. Ní sam nach chula ceirteid. Cínte tá ceartam. Agus a bhhaid an nálí chusa álach leis a stór. Mar me tú géanna sé, be éfeil an tríiste machchan seo. Gas o'r strísí sin nach damáin. Ó tú cheappa go tú díana únse chumsa feidir í chanéla. Tá samsa go maicar tá tarlú. Bháide, he? Tá tú snícail háart an sin le seachtain in se feidir. Agus tá sam go má nach tíh le coppla scóir euro tá tú chair chaiple. Tá scéal bháid níos mesanna sin. Fáide bhfuil, fáid nó bet bháin níos. Ó, tá a leabádáir a héna teach lei se táile a bhfuil. Go machchas má heachsan is sí le cimera. Go mácha déirm leit. Ó, Liam? Liam? Nóla chunú am. Liamín? Ó. Ó, Hello, Liam. Cáil fie? Tá sin na chola. Nóla chunú bháide. As le go daine do bhrúnta na nóla leat. Níor sé gestum hechtháil dín bliim se thugannecha. Fuór deide ticedom. Tá mar gestum chola fíine go réisnes. Ó, Liam ní chuoine go deag go de cabhhaile stoirí. Me sem mána mar a gubla go chuirtú a gháin ceiste í margheala. Liam a leine, tú fannacht do bhád? Well, chuid fácht a lugan is mama. Agus mas fuair go se lofa sin airgad. Bes go se haar á me go bheith brean amach go efhní. Well, ní sam gáid Nis agus me chuimú tá an fletin hús a gaiirí an í chumpartach le tamlanos.